Maharashtra amasung Jharkhand State Legislative Assembly Mikhalgi Mangoinana ngarang Chandigarhda Prime Minister Narendra Modi na preside TOUDUNA NDA gi Chief Minister Amadi Deputy Chief Minister Singh Council meeting Pangthokhre Manipur gi Chief Minister Nongthongmon Biren yauna NDA da yauriba tongan ba party Singh Chief Minister Amadi BJP gi Chief Minister Singh Amadi Deputy Chief Minister Singh na saruk yakiba mifam aduda BJP gi National President JP Nadda Union Defense Minister Rajnath Singh, Union Home Minister Amit Shah amadi atay luchingba singna mifam aduda saruk yaki. Haryana gi Panchkula da pangthokhiba state asigi anauba Chief Minister Nair Singh Saini wasak lobagi thauram aduda saruk yar raba matungda pangthokhiba NDA gi Chief Minister Singh gi Council meeting aduda Constitution gi Amrit Mahotsav Chaukhat Thaurangi Wafam amasung leibak asida kumja 1984 da emergency thamkiba aduda yumfam oiraga attempt to democracy haina mingthonba chahi yankai surapagi thauram pangthoknaba khanaki hari mifam adugi khudongchaba lauraga nauna wasak laukiba Haryana gi Chief Minister Nair Singh Saini na Assam gi Chief Minister Hemanta Biswa Sarma na luchingba Team North East ka unaduna thagatpa amadi harauba phongtokhi hari